Tabata un dia special pa mi, pero special pa prensa, pasobra normalmente ta di 19 aña consecutivo cu mi a cuminsa cu e Lens di Mi Wowonan. Esey e tempo ey nos a bin cu e idea, nos a cana 2 aña prome cu nele, nos a bin cu e idea cu no tin nada, casi nada pa prensa, anto ta tin un, mi ta corda, e ultimo exposicion tabata 20 aña prome. Anto a bin cu e idea, no, ban trece muchanan e gainan nobo cu ta saca portret pa expone nan portret tambe, di cual e prome aña tabata un aña exitoso, 45 fotografo a participa, casi 330 portret. Pero asina e añanan a sigui. Prome aña mi no a dedica na ningun hende, debi cu mi no a pensa mes ariba dje. Despues a bin cu e idea, toca bin cu nele, cu ban di cuminsa dedica na e miembronan di prensa cu ta conoce grandi caba, of cu ta hende grandi y cu ta conoce. Mi ta corda, prome aña m'a dedica na Gisby Franken, e di 2 aña m'a dedica na Yanchi Tromp. Despues a bin otro idea, no, si nos bay cuminsa asina, nunca nos ta caba. Anto ora nos a sigui ora pa bay pa tres of cuater cada aña y awe mi ta kere cu mi tin mas cu 40 hende cu a dedica na dje caba y cu mi ta hayando bon resultado di exposicion. Loke si mi por bisa, danki na RBC cu di prome biaha cu m'a acerca nan, nan a tuma e proyecto di man grandi, cu man habri anto y cu te awe, 19 aña despues, nan ta sponsor y awe mes mi tin 235 portret den exposicion. M'a dedica na fotografonan Farah Boekhout, Maria Berry, Hubert de Cuba, cu ta saca deporte di futbol pa 15 aña caba, y tambe m'a dedica di desde cu Gisby a muri, anto nos a cuminsa cu e premio Gisby Franken y biaha aki Joshua Bryson a haya esey. Di otro banda, e aña aki Stichting Rancho ta hasi 5 aña y el a dedica 200 aña na Oranjestad. Anto e ora m'a dedica tambe na nan, pero banda di biblioteca cu ta mi cas, cu ta organisa e Lens di Mi Wowonan, ta hasi 75 aña dia 20 di augustus, anto ora m'a dicidi dedica na nan tambe. Y nan tambe ta tin seccion, anto e ultimo seccion cu e m'a haya tabata di Women's Club, cu a cumpli 90 aña, anto ora m'a hinca un hala tambe den e expo di Women's Club. Nos como RBC ta sumamente orguyoso di por ta parti di 19 edicion di Lens di Mi Wowonan. Di 19 edicion pa di 21 aña cu nos ta partner cu Leo den e proyecto bunita aki, cu ta, ja, e un ilustracion di trabou importante cu tur periodista na Aruba ta haci y ta culmina riba un anochi manera awe. Rafani, su ultimo palabra? Bon, mi kier manda un palabra di felicitacion na tur miembro di prensa y tambe na Leo y full su ekipo cu a pone e anochi aki hunto awe y tambe felicita tur miembro di prensa y desea tur clase di exito y cu nan por sigui haci e trabou incansabel cu nan ta haci. Caminda señor Leo Vrolijk ta trece su exposicion anual, caminda riba Dia di Prensa, ta expone diferente portret bunita di nos comunidad y ta honra periodistanan cu ta activo den mundo di periodismo y ta contento di por ta invita y pa presencia esaki y ta felicita señor Leo Vrolijk cu e trabou cu e ta haci. Y ta bisa cu el a bay cu pensioen, pero ta trahando keto bay hopi duro na interes di prensa den su totalidad y awe den ya di un bunita exposicion na Biblioteca Nacional, cu ya ta un caminda cu ta fuente di inspiracion, unda cu hopi di nos hobennan a bin ta lesa buki, ta intercambia knowledge y a studia pa despues por a bay afo. Mi mes ta un di nan y semper contento di por ta den Biblioteca Nacional y pa ta parti di invitadonan di señor Leo Vrolijk. Dus mi ta invita pueblo general pa bin wak e exposicion E Lens di Mi Wowonan. Hopi bunita, hopi interesante y mi ta felicita Leo y full su ekipo pa e bunita trabou aki y ta desea forsa y salud pa por continua cu e trabou bunita aki na bienestar di nos comunidad.